Hola amigos del rincón de AliExpress. Hoy día vamos a ver el teclado 60%, o sea el más chiquitito, que lo compramos por Mercado Libre. Aquí está, Dralion, dice, ¿qué más por acá? El que vio el video que tengo sobre el 100%, vea este video porque le va a interesar, porque son los dos del mismo precio. Vamos a abrir. Esto llega así: teclado y weas para que no se eche a perder. Vamos a abrir. Esto es cordón, como las zapatillas. No estoy con zapatillas. El cable son como 1 metro. Y ahí está el teclado. ¿Ven por qué es 60? Porque no tiene el numérico. No tiene tanta, por ejemplo, calidad. Las patitas para afirmarlo. Este teclado es 100% plástico. No es como el otro que tiene un poco aluminio. Ahí lo van a probar. Ahí está prendiendo. ¿Cómo suena? Teclado mecánico. Luces. Este es el teclado más barato mecánico. Vale 30 lucas en Chile, Mercado Libre. Y eso fue toda la review, porque no probamos los productos en este canal. Solo los revisamos como llegan. Y suscríbanse, seguiré subiendo videos. Gracias por verlo.